Thank you for watching Pintando con Santana. Gracias por estar con nosotros en Pintando con Santana. Agradezco a cada uno de ustedes su preferencia y en esta ocasión trataré de hacerlo bilingüe en lugar de estar haciendo videos en español y en inglés. This time I'm going to try to be bilingual and instead of doing Spanish and English versions of it. So bear with me if not everything gets translated. No todo va a ser traducido literalmente, pero todo se entenderá. Thank you very much for your preference. Gracias por su preferencia. Thank you. All right. This time we're going to do some Goldie Mountains. Esta vez vamos a pintar unas montañas doradas. And we're going to try to do it as quick as possible. Vamos a tratar de apresurarnos un poquito. Les voy a presentar mis colores. I'm going to show you my colors. Lemon yellow, limón, amarillo limón, amarillo ocre, ochre yellow, white, blanco. This is, what is it, pale blue, azul, talo. Y este es un ultramarino azul. And this is purple, moradito, sap green, verde, red, and rojo. Así que sin más vamos a irnos a hacer un bonito cielo. Para eso vamos a pintarlo un poquito azul primero y voy a pintar unas nubecitas doraditas. I'm going to try to do a bluey sky, and then I'm going to apply some golden clouds. So I have prepared my canvas prior to this. Preparé la canvas con algo, una combinación de aceite y pintura blanca. Después les voy a pasar la receta de cómo preparar eso para aquellos que no pueden tener este material. So for now, just let's try to do some random bluey here and there. I'm trying to duplicate the colors in the bottom because I'm thinking I'm painting a lake. It's always nice to have a lake. Siempre resulta bonito pintar un lago que se refleje. Okay. Vamos a limpiar nuestra brochita para tratar de deshacernos del azul antes de aplicar el amarillo, porque si no se va a convertir en verde. I'm trying to clean my brush before applying the yellow, otherwise we're going to end up with a green, and we don't want that. So I'm applying a little bit of ochre and lemon yellow at the same time. So this is going to be for the clouds. And just go like freely. There's no given shape for a cloud. Solo píntalo como tú piensas que sería una nube. No hay una forma determinada de cómo pintar nubes. Así que solo hazlo con libertad. Just apply it freely. Don't be afraid. Apply your colors, the same colors that you have in the sky. Sand them down. So if there's any reflection, it's going to be a true reflection of the colors that we have above. Si hay un reflejo, va a ser un reflejo verdadero de los colores que tenemos arriba. Okay. For now, that's going to be our base color. You probably hardly see what I'm doing due to the angle. Tal vez sea un poquito difícil ver lo que estoy pintando debido al ángulo, pero les voy a presentar la montaña o el cuadro una vez ya terminado para que nos demos bien la idea de lo que hicimos. I'm applying a little bit of white and lemon yellow
to do some highlights on the clouds. Estoy aplicando blanco y amarillo limón para poner una luz a las nubes que hicimos. El lado de la luz esta vez viene de la derecha a la izquierda. Our light source comes from right to left this time, so we have to take that into consideration when painting every detail of it, whatever we paint. We don't want to contradict ourselves by painting the light source in one side and then putting it on the other on some of the elements. So no queremos contradecirnos cuando estemos pintando los elementos que pongamos y pongamos la luz en un lado y luego en otro. Sería contradictorio. So for now, that's going to be our sky. Se va a hacer nuestro cielo por ahorita. Y vamos a prepararnos para pintar una montañita un tanto lejana. So we're gonna try to paint a mountain kind of far away. Voy a use ochre yellow. Vamos a pintar la montaña con el amarillo ocre y le voy a dar un poquitito de morado. I'm gonna try to include a little bit of purple on it. So we're gonna place our mountain right here. Vamos a pintar los picos. I'm gonna do 2 peaks of the mountain. You can give it any shape you want. Dale la forma que tú quieras. Vamos a tratar de duplicar lo que estamos haciendo arriba, haciéndolo abajo. No tiene que ser exactamente igual, solamente nos da una idea de lo que tenemos arriba para que se refleje en el agua. We're trying to duplicate whatever is up there above to try to imitate what we have done, and we can see a kind of true reflection of it. Something like that, más o menos así. Y vamos a tratar de poner un poquito de azul clarito, blanco y azul talo, blue, and white. And we're going to paint something in the middle, like right here. Vamos a hacer que nuestro color de la montaña se desvanezca con este. Algo así. Lo traemos para abajo también. También que se desvanezca. Algo así. Something like that. We're going to apply a little bit of detail to the mountain, although it's kind of far. We shouldn't see as much detail as we usually do. So vamos a tratar de aplicar un poquito de detalle en la montaña, aunque está un poquito lejos. Pero aún así vamos a ponerle un poquito de detalle. Okay. Ese no es el detalle, pero ahorita se lo aplicamos. Then we're going to grab our large brush to kind of fade the colors in the background, including the mountain. But for that we need to go very soft. Vamos a usar la brocha grandota para tratar de disolver los colores en el fondo
pero debemos hacerlo muy suavecito, muy suavecito, que se pierdan, se desvanezcan, que no haya nada definido. We're gonna try to lose all the defined areas. We're just gonna see a hint of the clouds and of the mountain. So for that, we're gonna just kind of go like that. That puts our mountain farther away from us. Al hacer esto, la montaña automáticamente se retira, se ve más lejana. Aún así, todavía debemos ponerle un poquito de textura. Voy a agarrar azul, moradito y blanco. Y los voy a revolver. I'm mixing white and blue and tiny bit of purple for the shady areas, the shadows of the mountain. Estoy usando una espátula. I'm using a palette knife to add a little bit of texture to our mountains. Solo para darle textura. Las espátulas trabajan maravillosamente para eso, para agregar textura, algo que sería bien difícil de hacer con la brocha. No imposible, pero se toma mucho tiempo. It is harder to do details with just a brush than doing it with a spatula, with a palette knife. So that's why we prefer using the palette knife. Ahora vamos a usar un colorcito dorado utilizando blanco y amarillo limón para darle luz a la montaña. Y es en el lado contrario de donde pusimos la sombra. Algo así. Something like that. Doradito. The prior mountains that I painted, they were way darker than this, and they were in darker tones. So I'm trying to achieve a little something different, more distant, more far. En las otras montañas que he pintado, casi siempre las he pintado con colores más oscuros. Así que en esta estamos tratando de lograr un poco más de distancia, colores más perdidos en la distancia. Búscale la forma, acomódate. Try to paint it the way you want, try to find your better angles, how it would look better, and so on and so forth. Yep, something like that. Así meritos, está mirando bien nuestra montañita.
Voy a tratar de poner los reflejos aquí abajo, se me estaban pasando un poquito. Pero no es solamente una idea, no es exactamente igual. It doesn't have to be perfect when you're doing the reflection. Just a hint of what we have above. Um, and I was kind of missing that area, that part. So this should be kind of enough. Well, what we have going over here. Yeah, something like that. Muy bien. Ahora voy a utilizar la brocha grande otra vez para desvanecer estas partes de abajo. Así. You see what we can do with the larger brush, right? Like we kind of lose the definition of things and make them more realistic. Just go over it very lightly, just kissing the canvas. Muy despacito, apenas que tocas la canvas. Todavía me falta highlight, well, a lighter shade de la parte de oscura, like maybe lighter yet. Yeah, something like that. Algo así. Más o menos así. And let's kind of lose the detail. Try to go to the right direction when using the larger brush. Don't just go, oh, if you're very light, you can actually go like this, you know, over it and in all directions. But if you're trying to keep the consistency of the flow of the colors and the mountains and shapes, just try to go and follow what the line tells you to. Okay, very good. I think we're doing really good. So, ahora vamos a poner un poquito de detalles. Voy a usar este brocha de abanico. I'm going to use this fan brush to apply a little bit of detail. Outline the shoreline donde va la línea de árboles. Para eso vamos a hacer un azuloso y morado. Un poquito más de morado. I'm trying to create a color kind of purplish, bluish at the same time for the line of trees that are gonna be along here, separating the water and the mountain. Y pues nomás vamos a crear línea de árboles para arriba y para abajo, como siempre, haciéndolo no parejito, disparejo. When we're painting this line of trees, we shouldn't make it straight. We're gonna go up and down, creating the illusion of little mountains.
little hills, some of them taller than the other ones, obviously. Something like so. Algo así, una línea. Podemos poner una línea más lejana, lo que debió haber sido antes, pero nunca es tarde. We're going to paint a farther line of trees. We should have done it first, but it's never too late to come up with some other line of trees. Something like that. The color is less strong. And we can definitely see the difference of colors. So I'm gonna add the same line but on this side. Something like so. Yeah, something like that. So I'm gonna try to bring this color towards the water. Ese color que pintamos, azuloso y moradito, vamos a tratar de bajarlo hacia el agua. Y también vamos a tratar de imitar la misma forma que tenemos aquí. Si está alto, lo bajamos más y tratamos de seguir esa lineacita. Aquí está otro altito, lo bajamos más. Y así sucesivamente. Lo que veas ahí arriba, ponlo abajo. As above, so below. So try to duplicate whatever trail lines you have up there. And like this is taller, we need to come down lower. Yeah, something like that. That gives us a nice shoreline. We'll add a little more detail afterwards. Muy bien. Ahora vamos a utilizar otro pincelito. Voy a utilizar un pincel cuadrado. I'm going to use a flat brush just to give the illusion of a little bit of land. So for that we're going to create an orangey color using red and ochre. Red and ochre. And maybe a little bit of white. And just start thinking where you want to place that land and shoot it down in the water as well. So I'm going to put one here, put it in the water, put one here, do it in the water. Cualquier cosa que hagas arriba, hazlo abajo. Eso nos da un reflejo, nos da la ilusión de verdad, un reflejo natural. I'm going to add a little bit of white. Le voy a poner un poquito de blanco a ese color, just to put a highlight, para enfatizar el color de la luz. No todo. Don't do everything, just randomly in some areas, like so. Ahora voy a aplicar un poquito más de color en la línea de árboles, pero de pinos, pero esta vez más oscuro. Así que azul, Taylor y el moradito. Y toma tu brocha así paradita en lugar de acostada, paradita, y empieza a marcar del lado izquierdo, porque el lado derecho es la luz, ciertas áreas solamente, y ve dejando otras
así como están. We have to use this darker color on the correct side, which is the left, and just do it randomly, not in all the areas, just to depict the light source. And aquí de este ladito para que se vea así, marca como si fuera una montañita. You see how by applying this color on this side it kind of gives the illusion of little hill. So let's keep doing it wherever you think it's needed. Píntalo donde crees que es necesario. Just like that. Oops. Me pasé un poquito, pero no importa, no hay errores, solamente oportunidades de cambiar. Okay. Pues sí. And so on and so forth. Muy bien. Se mira bien nuestra línea. Después vamos a aplicar una línea blanca o un azul claro para dividir bien el agua. Later on we're going to apply a straight line of lighter blue or white to divide the land from the water. For now we're going to do something right here like a land, and for that purpose we're going to need some very dark color. I might even use, well, I'm going to create a color. Utilizing darker blue and purple. Voy a crear un color lo más oscuro posible utilizando el azul oscuro con moradito y rojo. Y voy a combinar todo esto. Pero creo que utilizaré una brocha para hacer las cosas más rápido. Así que azul, morado y rojo. Y simplemente voy a empezar a rellenar esta área que dijimos, que es este lado de del lago. Así merito. Just like that. Podríamos haber utilizado negro. How do I do that? Un segundito, por favor. Voy a utilizar el negro para que nos ayude a rellenar el área. Oops. That's the wrong color. Muy bien, aquí tenemos el negro. Ahora sí, con el negro que se llena todo. Solo se trata de rellenar esta área. Después vamos a aplicar los detalles. Sin miedo, vamos a llenar todo hasta abajo, toda el área, que no quede una área blanquita. Así, así merito. Okay, very good. It's just a matter of applying a darker color. I included a little bit of black, which I didn't have on my palette. No tenía ese negro en la paleta, pero tuve que incluirlo para empezar a hacer nuestros detalles. Luego con una brochita plana, I'm going to use a flat brush again. Brochita plana y utilizando el mismo negro,
Vamos a marcar unos pinitos ahí. Un pinito que se esté cayendo. No está bien plantado sobre. Pues su tiempo ya expiró. I'm gonna try to paint a little tree that is like almost falling. Or is about to expire, to die. Whatever the case is, ahí es donde vive ese arbolito. That's where the little tree lives. And then we're gonna put some other ones, like right here. And another one right here. Puedes poner la cantidad de pinitos que quieras o arbolitos, lo que sea, whatever. You can put as many trees as you wish. Pine trees, whatever you call them. First, we kind of indicate where the main tree that we're trying to depict lives. Aquí está uno tirado. Here's a fallen one. And we can have one here, have one here, and have one here. Donde tú los quieras, no importa. Okay, now voy a utilizar la brocha de abanico, pero la voy a limpiar primero porque está pintada de otro color que no queremos. Y a empezar a poner el color oscuro. Después del oscuro, vamos a poner detalles. I'm going to use the little fan brush to apply a little bit of leaves, just randomly. And after that color, we're going to apply some details. But for now, this is just to indicate where that tree lives. No tiene que ser lleno, de vez en cuando. El otro, este lo vamos a hacer como si fuera un caso perdido, nada más con ramitas. This actually is going to be like a fallen tree already. No foliage whatsoever. It's just little lines here and there of branches. And so on and so forth. Así que vamos a seguir aplicando el follaje de estos pinos. There's different types of trees, pine trees. Some of them are with the branches going down, the other ones kind of pointing up. And there's a whole variety of them. Hay una variedad increíble de pinos, unos con sus ramas apuntando hacia abajo, otros hacia arriba, y así sucesivamente. Este no tiene tantas ramas. ¿Por qué? I don't know. Okay. This tree doesn't have as many branches and leaves as the other one does, but what is the reason? Je ne sais pas. Don't know. Okay. Le llevamos. Ahora, un poquito en el otro lado.
Es hacer las ramitas como caídas, apuntando hacia abajo. Como dijimos que hay diferentes tipos de pinos. Just like that. Same thing here. Just go back and forth. Así merito. And voila. Last but not least, this one here. Muy bien. Estamos a punto de terminar este paisaje. Después vamos a iniciar con los detalles en toda forma. Pero por ahorita, el paisaje en general, ya nos podemos dar cuenta de cómo eso va a ser. Okay. Así que vamos a tomar un pequeño break y después regresamos a darle forma y detalles. Perfecto. Muy bien. Tiempo de finalizar nuestra pintura. Ahora con detalles. It's about time to finish our painting. Applying a little bit of details now, or all the details needed. We are going to emphasize the blue. Vamos a enfatizar un poquito el azul, que se haga un poquito más oscuro. Azul y blanco para lograr el azul que tú estés buscando. Yo ando buscando un azulito con un poquito de morado. Se me hace un tanto fuerte, still kind of strong. Then I'm going to intermix it with the other colors. Un poquito fuerte, pero aún así lo voy a entremezclar con los otros colores. Así que se desvanezca. Just try to intermix the colors so you won't have a defined line. Just combine them. I'd like to put some more white on the mountain. Just to emphasize the light. A veces se nos olvida limpiar las espátulas o las brochas y se contamina con otro color. Sometimes we just kind of neglect to clean the tools like spatulas, and they get contaminated with some other color, like it just happened here. But it's no biggie. It's not the end of the world. Nothing we cannot fix. I like the texture that these spatulas leave. Me gusta cómo dejan la textura de estas espátulas como si fueran rocas. Just apply where you think it's needed. Looks beautiful. Awesome. Awesome, awesome.
nothing to touch. A little bit of that color of the tree right there. It doesn't matter. No biggies. All right. Let's continue. I put a little bit of white on the clouds to call them quits. I'm using a flat brush. To me, it's a lot handier. Spatulas are recommended for creating texture, like creating rocks. Waves and things like that, but not on everything. So we have to know when to use certain tools. Debemos de aprender a saber cuándo usar la herramienta adecuada para que nos dé el resultado que andamos buscando. Y solamente se logra a través de experimentar. That's how we gain experience, just by error and trial, just trying it. Okay, so I think I'm going to leave the background alone. And I'm going to move forward. I'm going to separate now the water with a fine line. For that I'm going to use a liner, the thinnest brush. Voy a usar esta brochita delgadita para tratar de hacer la línea que divida el lago, el agua. Estoy utilizando un color blanco y poquitito de azul. Así que nomás vamos a tratar de hacerlo donde se necesita. Y así ya nos da una separación. Now we can run a certain, there it is, kind of lost. Vamos a usar un pincel para correr unas líneas que atraviesen así, horizontales. La ilusión de agua. Por aquí, por allá. Okay. Ahí tenemos nuestro lago. Ahora vamos a aplicar detalle en los árboles y en el foreground. Vamos a aplicar, we're going to apply some details in the trees in the foreground area. We might want to do a little passage here, a little road that takes us down there to the lake. So for that, we use, to create orange, we know that we need red and yellow. I'm gonna create something like a little passage like that.
like so. But we're going to add detail to it. Vamos a agregar detalle a ese caminito. Por ahorita vamos a concentrarnos en las ramas, los troncos de los árboles. Vamos a crear un color café o claro primero. No, ni tan claro. Vamos a usar rojo, negro, ocre. Y ahí tenemos un cafecito. Y lo vamos a aplicar del lado izquierdo. Lado izquierdo de nuestros arbolitos. Ahorita le vamos a aplicar luz. We're just gonna try to add a little bit of light brown to the trunk of the trees. Just here and there. Here and there. Don't rush it. You have all the time of the world in your hands. So at home, take your time until you're satisfied. Cuando estamos pintando en casita, vamos a tomarnos todo el tiempo que querramos. Ahorita por el propósito de subir el video y para que no se haga aburrido, estoy apresurando un poquito el proceso. Ok, vamos a hacer un naranjita. I'm going to try to do a light version of that color that we had. For that we're going to add white and a little bit of orange. Kind of like this, and just apply it in certain areas. No, not everywhere. Just in certain areas. It's just to create the illusion where the light hits the trunk. And it does not have to be perfect. We're going to come back with the light colors on the greens. And we're going to be happy campers. Just here and there. Oops, that's a lot of paint. Solamente por aquí, por allá, no en toda el área. Ok, algo así. Algo así. Something like that. Now, I'd like to apply that same color but adding white to it to create a light version of the road. And for that we're going to just kind of go like this, back and forth. Just back and forth using a palette knife.
Something like that. All right. Now, let's get our little fan brush. Which keeps disappearing from me. There you are, little rascal. Se me sigue perdiendo esta brochita, se me esconde. Anyways, vamos a utilizar verde derecho del tubo, pero quiero agregarle un poquito de ocre para que se haga un verdose, un verde ocre amarilloso, tanto amarilloso. Y vamos a aplicar especialmente en el lado derecho, especially on the right side. We're going to apply a little bit of ochre, yellow. I mean green, something like that. Leave some areas without touching them, like they're dark. Vamos a dejar algunas áreas sin tocar, que se queden oscuras, para que hagan y den la sensación de que están ocultas en lo oscuro. Para que tu mente piense, tu mente te va a decir el lado correcto en que tú debes de aplicar, el lado que se vea mejor. Así. Muy bien, muy bien. Estamos haciéndolo bien. We're doing it correctly in the right track. So let's just keep moving on. Keep moving on. All right, looks good that way. So we do the same thing on the other side. Vamos a aplicar la misma técnica en el lado con estos pinitos. Recuerda de qué lado pega la sombra y pega la luz. Lados opuestos. Muy bien. Vamos de verde. Y nomás por aquí por allá, aleatoriamente. No tiene que ser parejo. Muy bien. El hecho de tener un fondo oscuro nos ayuda mucho a que el follaje, las hojas, el pasto, todo resalte cuando se aplica. Muy bien. De este lado le va a estar pegando la luz, hasta como por acá, y esto va a ser sombra. Así que vamos a tratar de que esto sea más claro. Vamos a utilizar verde y amarillo limón. Algo así.
Vamos a incluso utilizar blanco. We can even use white to make the green color lighter to emphasize the light. I'm going to use some ochre and yellow for a side where the light doesn't hit it completely, but it's just kind of lit, something like that. Maybe a little bit of green. Something like so. Algo así. La luz está pegando allá. Incluso podemos agregar un poquito más de blanco para enfatizar la luz. I want to emphasize a little bit more that this is where the light's hitting. So, yeah, something like so. And for that purpose, we can add some more white to the road. Como este es el área que está pegando la luz más, vamos a dejar que nuestro caminito sea más claro. Blanco y amarillo, limón. Y nomás así. No tiene que ser parejo, es un camino no hecho por el hombre. Well, sí, en cierta manera. Pero quiero decir que está en la naturaleza, así que no está tan pensado, tan cuidado. Although this is a man-made road, being in nature doesn't have to be totally taken care of, like just a kind of rough looking road. So there we have it. And to emphasize the light, we need darker colors. So for the road, I'm going to use a little bit of darker reddish and black to create a darker brown, and just in certain areas. Apply it randomly. A little bit of orange. And there we have our road. Now I'm gonna get just pure black. Voy a agarrar solamente el negro para resaltar las sombras de este lado. This is just to emphasize the shadowy parts. Something like so. Here and there, randomly. Aleatoriamente, donde caiga. Después vamos a dar el acabado. El paisaje mismo te va pidiendo lo que necesita. Si miras con atención. If you look closely, the landscape is going to be asking you what it's needed. You know, like maybe more light here and there. So just continue painting, and at the end just observe carefully. Observa cuidadosamente y el paisaje te va a decir, pinta esto otro. Okay. Debemos de aprender a escuchar en todo.
No a todo, ni a todos, pero en todo debemos de saber escuchar. Ok, so de vez en cuando vamos a incluir áreas ocres con el verde. Mueve tu mano como en círculos. When you're painting, just do like semicircles, you know, and touching at the same time. You don't have to be painting straight one way or the other. Just let it flow randomly, but in semicircles, and observing what's needed to finish your masterpiece. Podemos poner que por aquí de pronto le pega la luz. For that purpose, if we want to highlight certain areas, like the lights hidden in certain areas, we just apply that on top of it. You know, like something like this, or even lighter. If you want it lighter, just add white. And follow the flow of the light. Algo así, algo así. Something like that. En ciertas áreas le pega la luz, otras no. Así que este está más expuesto a la luz, lo vamos a hacer un poquito más claro. Este está un poquito menos. And so on and so forth. Just turn your brush once in a while to get rid of the excess of paint, or use the other side. While you're painting, you can even churn it in that moment. Muy bien, perfecto. Creo que ahí tenemos casi el acabado. Ya cada quien puede poner los detalles que guste a su tiempo. Quiero poner un poquito más de luz al lado de los tronquitos. I just want to highlight certain areas of the trunks to let some light shine. Not everywhere, just certain areas. Yeah, just like that. Muy bien. Now, I would like to
a little more different colors, like if they were flowers or something like that. Quisiera pintar algo como que parecieran flores. Para eso voy a utilizar amarillos, rojos, blancos, whatever. Aquí está una rama seca. Esta otra. Esta otra. Hay ramas por todos lados. Es un ramerío. Okay. Los pequeños arbustos. I'm just doing a little bit of branches here and there, like that. Little bushes or something like that. Now, last but not least, I'm gonna put some straight yellow, like little flowers here and there. Las florecitas amarillas que se dan en el campo, adorno. Isn't it beautiful to see some natural flowers? All colors, all shapes. Nature is wonderful. We had to take care of it. She takes care of us. Well, let's see, a little bit of orange. I'm running out of that little orange I did. So a little bit of orange here and there, just to make it nicer, colorful. And I think we're gonna call it quits. Creo que ya con estas florecitas vamos a dar nuestro paisaje por terminado. Nada más voy a aplicar un poquitito de florecitas blancas que en este lado, porque le está dando la sombra, se miran así de este tonito. Pero en el otro lado, donde le da la luz, ahí se miran totalmente blancas. Ok. Ahora, en el lado que se miran totalmente blancas. Y con eso terminamos. Les agradezco su tiempo, su preferencia. Sigan viendo mi canal, mis videos. No olviden de darle like. Veo muchas vistas en mi canal, pero no veo muchos likes. No sé si no les gusta en realidad, o se les olvida, o no saben cómo hacerlo. O sea, cual sea la razón, gracias por